tampi rang thei tawkin kei hi nunau ka si nain ka thu ka duh ṭheu kan ti ding maw? Maw Pathian ruangah maw, Thlarau Thianghlim cangvaihnak ruangah si maw? Minute rei lo te thu ka sim ding ka ti khal le a rak rei pang ṭheu i, reipi ka sim ding ka ti le a rak tawi tla rak tawi ṭheu i ti vek khin mah thu si lo ruangah Pathian cangvaihnak aan ngai in, ngai phah in, mi Ca Thianghlim siarnak kan nei ken. Exodus, Suahlannak bung 4 cang 2nak ka siar ding. Suahlannak bung 4 cang 2nak. Cun Bawipa cun a hnenah, "Na kut i ummi kha ziang a si?" tiah a ti. Cun anih cun, "Kiangkol," tiah a let. Pathian le Mosi a takbiak awknak. Mosi Pathian a rak kawh lai ah, Mosi dinhmun cu kan theih thluh vekin, inn le lo sir le ramdang ṭai rero i rak um kha rak si lo ta rengreng i maw? I cumi lai Pathian in hman a duh tikah Mosi Pathian lakah ṭihnak in a khat i, ziangahtile amah hman Izipt ram tlansan i ṭih le khur i tlan dinhmun a si tikah, awlokso in a um ve nasa. I Pathian cu Pathian i a kawh tikah, Pathian i a biak tikah khan a huphurh ve viau. I cumi karlak ah Pathian in a thil ti thei zia, a cah zia Mosi hnen i a rak suahter duhnak ah khan, Mosi, na kut i a ummi, na kut i ta kha ziang a si, tiah Pathian thusuhnak a neihmi si. Ca Thianghlim kan zate parah Pathian thusuhnak in piaksak seh. Amen. Thlacamnak ka nei ding. Bawipa, tuisun ni ah na fale, na ṭongkam, nangmah lo thangṭhat, a phunphun le kanmah ti thei tawk cio i kan nun ra hlar awknak tuisun ni hi ta nang in cohlan sak rero zo hnuah na thuthang ṭha ngai tlang hlawm aw tlang le sal dingin tikcu caan kan hmang ding i, Thlarau Thianghlim kan ṭul dan bang aw lomi karlak ah na thil ti theinak mangbangza cun kanmah le bulpak nun cio ah thluasuah malsawm in hmuter awla kan nun in ṭhang liantertu le in linglettertu le hma in sawntertu ah mal in sawm hram aw. Huaisennak na lakah, siannak na lakah kan neih vivo theinak ding i in zirhtu ṭha a cang hram seh. Na zaangfahnak lo dil in le kan caan nang in in hruai aw tiah na kut ah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam si kan Pathian. Amen. Pathian in damnak in piak vivo si le kei tu khawm ṭiak hin Johor Bahru ah ka suk leh ding in hmaika sung thaisun camping ṭan ding kan si. JBMCF ah khan Mizo pawl deuh an si. Cumi ah tu khawm ṭiak vek te hin ka tlan leh ding i, thlacamnak khal ah in run hmang hram ding ti kha ka run lo cah duh. Inn lam i thla nan camnak te tiah hmaizarh sung te si ding maw? Cumi kha thlacamnak in theih ding lo pei. Ti kha kan zaangfah run lo ti si cu. Le kan thu ah kan tlan lo ve ding. I, Pathian in Moses kut i a ummi thu suhnak a nei. Kiangkol ti i Mosi in a ummi te kha fiang zet i Pathian lak i a sim feng le ve te cun Pathian in Mosi i khai a thil, a kut i thil ummi kha a thil ti theinak langter a duh ruangah a phunphun in a tuahter i Mosi, hlon aw, a ti a hlon in rul ah a cang i, kai sal aw, a ti vun kai sal tikah kiangkol ah a cang leh sal i, i ka rel duhmi cu tuisun ni ah Pathian fale nu, cuvekin Pathian hin kannih a mi le a fa khal hi i piantharnak nunnak kan neih hnuah vanram thleng ding dinhmun kan ready hnuah khan zumtu pawl hi um menmen kha kan hna a si lo i, cangvaih nun, ṭuansuah nun, ti aw, feh aw, tuah aw ti ringring nun kha nitin i kan Khristian nun kal kong kal lamtluan cu si. I curuangah tuisun ni ah Pathian fale nu kanmah ih lamah thil um um lo khal sehla, kan neih liai liai lo hmanah Pathian a um sunte le kan neihmi sunte hmang hin a sunlawinak langter a duh si timi kha kan sungzaten kan hngilh lo pei. I Ca Thianghlim sung i kan hmuhmi malte pahnih pakhatte ka run lak duhmi John bung 6 cang 11nak ah Jesuh ih kut i thil ummi in rundamtu amah a Fapa rori kha Jesuh ih kut par i thil a um vemi ziangvekin Pathian in a sunlawinak a langter i a cahzia a langter ti kha malten kan vun zoh ding. I Jesuh dungthluntu pawl siseh, mipi tampi in siseh, Jesuh thu a zirh vivonak ah thlun in a um i an thlun vivo i cumi ah voikhat cu nauhak pate i rawl kenmi sangper panga ngan le ngare pum hnih kha Jesuh kut ah a thleng a si, a tawi zawng in maw? Jesuh kut ah a ra thleng kha si mai. Jesuh in hi ka kut i a thlen hnu hnu a ti men lo. Pathian a sim ngei a si kha. Pathian hnenah khan a hun pehtlaih ngei a si cu. I kannih cu, kannih khal cu vekin kha kan kut i thil a ummi kha hi Jesuh leilung tlun i a taksa ngei a ratnak san hi ziang a si ti si len, zumtu nitin a kedeh kan thlun vivo ding le amah i amai hna kan ṭuan thiam thei vivonak ding hrang i le Pathian karlak ah cangvai kan thiam theinak ding hrang i in rak zirh duhmi, in rak zirh duh ruangah leitlun taksa nei ngei in kanmah vek i a ra pianpiannak khal kha si. I curuangah Jesuh lai ka siak lo ti ding kha si lo. Jesuh lei tisa i a cangvaihnak pawl hmuahhmuah le a tuah a ṭuanmi pawl hmuahhmuah kha a rundammi fale pawl i kan thlun vivo, kan zirh ve vivo ding i in tantami, in zirhtu a si zia kha kan hngilh lo ding. A ziang so Jesuh lai kan siak lo ti men men ding kha si lo. Kan si lo tak e. Asinain hi bang pawl ka rundammi fale pawl in Pathian rian an thiam theinak dingah, Pathian duhzawng nun an thiam theinak dingah ti i a mizia lang tahrat i leilung tlun i a rung lennak si ti kha kan hngilh lo ding. I curuangah Jesuh in kan ei ka, kan ei in dinhmun hmang khal in hinah Pathian i thil ti theinak kanmai kut khal i si a langsuahter thei zia kha Jesuh i kut ah a rak langter hmaisa si cu. Curuangah Jesuh in thla a hun cam i Pathian hnenah lungawi thu a hun sim le ve ten nga ti phun a um i, sangper ti phun a um i, mi thawng a leng lo maw, mipum siar theih mi thawng a tlun i plei hmanh ah maw, ka nunau nauhak thaw cun thawng a leng lo minung an si. I cumi pawl hrang i ei awkah Pathian in mal a run sawm a si cu. Curuangah Pathian fale cu tuisun ni ah kan hlawh a tam maw, kan ṭuansuahmi a tam maw, a mal kha a rak thupi lo. Pathian i theihpitmi kan neih kan seh i Bawipa kan theiter. Pathian hnenah kan hlan thiam a si ahcun Pathian in a ti zai in a ti pung thei tuk si. Kannih cu mah te ṭawn lak kan hman ṭheu ruangah a heu hu hau ṭheu. Kan dong zan ah kan naupa pakhat in na leng i a tir ah khan 1000 hrawng hlawh in hna rak ṭuan. I tu ah 2000 a hlawh. Ei, 2000 hi na hlawh cu a zia tak, a zia viau kei cu maw ka ti. Cuti khal hi si cuang lo, 1000 ka hlawh lai le 2000 ka hlawh hi ka dai awk le dai awk lo hi a pawrem thotho ka ti. Nupi le nei bek cuang fawn lo. Amah single a si, 1000 a hlawh lai kha danglam lo, tu 2000 a hlawh hi a zu in sabah tla cu si cuang lo nan, ka dai awk dan khi ka hman dan hi a heu dan, heu lo dan kha thil bang aw in si ka thei thotho a ti. I ka rel duhmi cu tuisun ni ah kan neih kan siah hi maw, a tam khal a si le, a mal khal a si le, Pathian karlak ah, Pathian lakah Bawipa i theihpi aw kan ti thei ringring a si ahcun maw, ziangti kong zong khin si maw, Pathian in hman zai dan hi mi rak zirh ṭheu hau kho. Curuangah kan neihmi hi kanmah te thawh kan suah i ka uar zetmi cu kan tu USA in fehsan zo in kan inn khan khat lamah ka ui fanu te khin um. An pa hi uaia ṭuan si. Cule uaia ṭuan si i kuva ei kuak a rak fawp dah. Zu cu a in lo. A kuak man a kuva man thla khat ah kan ṭuat a si len 300 hrawng khi a cem ṭheu. Kuva le kuak man ah khi maw. Kan ṭuat ciam a hlawh zate hin 1800 hrawng khin kan ṭuat sak i a lan sai i a ei in pawl kan vun hnok cu 400 500 bak kha a lu fat a ngah tang nawn lo. Asinain ka uar zetmi le cawntlak ka ti em em cu kepawng maluri lam ta cun ka rel rero ta in ka thei. I an pa hlawh a tam ah maw, amah lah maw a run suah hin, cawlh ni zing an khawm ding maw, cun a sawm i pakhat an vun thlak ding ah khin si maw, thla hi an cam ngeingei si. Thlacamnak hin an hlan ngeingei, hlawh a tam khal le, a mal khal le. An fapa, cun a fapa pakhat te lawng hi an rak nei i, i cutin an sung ten ka ti ke cu thlacamnak an nei ṭheu. I Pathian fale nu, kan hlawh hi a tam le a mal kha rak si lo. Pathian in in theihpi phot a si ahcun, a ziang vek dinhmun kan va hmang a si hmanah, ziangti kong zong in si maw ti dan dan a rak um mai. Cutlukin 400 500 hman a nu fahra ngai in a tang lo nan leiba hin nei dah ve cu, an nei dah ve cuang lo, mangbangza si. Ziangtin so nan dai awk thei ka ti. Inn man le aircon an bun thawn, aircon man thawn 450 sen inn man hi. An inn khan man kha. Ei in hrangah cu 100, 150 bak a tang lo cu mai ti sai in i ṭuan cun. Pathian i ṭhat dan cu cuvek hi si. A cang thei lo ding e, cuvek lo ah nan ti men ding. Aw, i ka rel duhmi cu ziangkim hi A tam a man ah maw, Pathian in ti dan dan mi a rak zirh ve vivo mai. Kanmah hin Pathian thei phot sehla, kanmah hin kan neih kan siah thawn Bawipa hi thei phot sehla kha kha a thupi bikmi sawn si. I curuangah Pathian fale nu, nitin harhdam te in ret i hlei ah, ṭuansuah theinak thazaang in pek i hlei ah, kan ṭuansuahmi, kan neihmi thil le ri thawn Bawipa hi a mang fekfek i a thei fekfektu kan si ngei uh ti hi tuisun ni ah kan Khristian nun kalkong, kalhmang, lamzin kan zawh dingmi a si ti kha kan theih dingah Jesuh ih dungthluntu pawl, mipi pawl hmaiah ti le rawl a rak tihpun vek khan kan hrangah Bawipa hin a thil ti theinak langter i tihpun ve, kan innsang hrangah, kan kawhhran hrangah tihpun ve a duh a si timi kha kan theih dingah sim ka duh. A pahnihnak ah Bethany khua ih Mary, Mark bung 14 cang 9nak lam kan zoh a si le, Phar Simon in Jesuh rawl i rak sawm lai ah, dungthluntu pawl in khai Bethany khua ih Mary ih cangvai kha an zoh tikah hin an hrak a hria zet. Mary cun rimhmui, alabaster rimhmui kha keng in Jesuh ih luthlung in a toih cu maw? Vun zuar sehla, dungthluntu pawl vun zuar sehla, nganu 300 lai a man ding ih, ngakṭah pawl tla pe sehla, ziangtluk farah zonzai pawl pe sehla, ziangtluk in ha a miat ding tiah dungthluntu pawl an rak ṭuat ciammam. Jesuh in ziang a ti? Kei cu nan hnenah ka um ringring lo ding a ti. Le cumi karlak ah cuih Mary ih thil tuahmi te kha Jesuh mal a vun sawm a si cu. Kha a neihsun te rimhmui kha Jesuh ih lu parah khuai in a vun toih tikah Jesuh a lung a awi tuk. A caan te si. Jesuh a thi hnuah cun nunau pawl in rimhmui thlan ah va toih ding an keng nain Jesuh a rak thawhsan zo, a tikcu si nawn lo. I hi nu Mary cun a tikcu caan te a manhla takin a Bawipa a rian ngah si. A Bawipa diriampi in a toih ngah si. Pathian fale nu tui dinhmun ah leilung tlun dinhmun vun zoh sehla, hnangamnak hi khuitawk hmanah um hlah kho. Leilung tlun dinhmun ih Jesuh ziang tikah ha a rat ding ti lawnglawng hi atu hi kan hngah ciomi a si. Atu hi hitawk IS e, khinah IS ti tla hi maw? Nikhat ni ni hiti leilung tlun hi ralpi ra thawhnak ding fang men, hramthawktu men kha rak si men. Le kan leitlun boruak thil thlengmi pawl vun zoh rero in hnangamnak hi a tlak lo. Curuangah hi Jesuh rat hlan hiti can te boruak kan neihmi te ah hin, Bawipa rian ngahtu, diriam tak ih amah rian ngahtu ṭha si hi kan zuam kei ti hi. Mary hi a ṭihnat tuk vek hin Jesuh khal a diriam tuk ho kho khai ṭum ah khan. Unau, netah Pathian ka rian leh ding, netah thu ka sim leh ding, netah ka pe leh ding, netah kawhhran ka ṭan leh ding, netah, netah kan ti vivo si ahcun kan nunnak tla cem thei, amah Jesuh tla a ra thei, thianghlim a lawr thei, kan hrangah netah in caan ṭha hi suahpi dah dah kho. Kan hrang ih caan ṭha simi cu tu bak hi si cu. Atu rori kan hrang ih caan ṭha si. Curuangah tuih caan te caan ṭha ah hin Bawipa hi diriam takin kanmah le ti thei tawk te a rian ngahtu ṭha si kha kan zuam cio pei ti kha vun sawm aw ka duh. I Jesuh in hitin malsawmnak a pek. Hi nu ih a tuahmi hiti leilung tlun pumpi Thuthang ṭha a simtu i piang hin hi a thil tuahmi hi an sim ringring ding a si tiah malsawm ve. Curuangah tuisun ni ah nan hmaika tiangah kei in ka rel ve a si cu Jesuh ih malsawm zarah. Unau Pathian fale nu kan thil tuahmi te hi Bawipa hin malsawm pek a duh tuk ho kho. Aw, hi Malaysia ih, ZCF ih hi Malaysia ih kan cangvaihnak te kha, tairial kan suahnak te kha, khuitawk hmun kan thlen khal ih, ayo, cupa ih um lai ahcun, lo maw? A cupa kha um sehla, ti ih mi hrang ih mi ngaituah domi, mi hrang ih thazaang si vivo ding kha Bawipa in kan nun hrimhrim ih malsawm pek a duh ho kho. Curuangah Pathian fale nu, Pathian hrangah hin tui tikcu caan te siang zetin, Bawipa a riantu ṭha, riantu rinum si kha kan zuam cio kei uh ti kha ka sawm aw duh nasa si cu. Mary ih a renmi ngamu 300 man a neih sunte Bawipa ih hrangih a pek suah tikah khai rimhmui a ngah sal a si lala lo ho kha maw? Ka kan ih cu tangka kan pek a si le, tangka 1000 kan pek a si le, 2000 lai ngah kan phut cu kha vek ding kha si cuang a si lo. Tangka na pe si le harhdamnak ah Bawipa in mal lo sawm thei, thil dangdang a phunphun in tlaksiatnak in mal khal lo sawm thei lo ko. Tlaksiatnak malsawmnak kan ti tikah amah kan theih le amah ih manhlat zia kan ton theinak dingah a phunphun a um. Curuangah Pathian fale nu, hi Mary ih ngamu 300 man tein culai ah annih pacang ṭha pakhat in hlawh an neih tikah ngamu pakhat bak hi nikhat hlawh pacang ṭha hlawh a si lo rengreng. Ka cutluk rori man har zetmi si. Asinain Jesuh hrang a si phot cun, a cu Jesuh voikhat te kha vun chit sehla a hui ve mai dingmi cu men khal a duh lo, a duh tawk lo. Remcang tak tikcu a neih lai ah a neihmi hmuahhmuah sung bung in si maw Pathian, Jesuh kha hriak a cul. Cuvekin unau tuisun ni ah kan neihmi kan nunnak, kan thazaang, kan cahnak, kan neihsun, kan sum le kan pai hi Bawipa hrangah a siangtu si phot kun Pathian tlasam dah lo hi kan hrangah a tlasam lo ti kan thei kei mu. Kannih cu kanmah kan tirfak tuk tikah Bawipa in siang takin in cawm ve duh lo ṭheu ho kho. Kanmah hi kan sian awk phot a si ahcun Bawipa hi a siang tuk ka ti mai. Kanmah hi kan taimak suah lo hi hna, a hna kan ṭuan a si ahcun taimak suah in Bawipa hin kan hna ṭuan ve ho kho. Curuangah Bawipa hi maw a fim tuk ho kho. Ti rual i le a ti a, cawlh ni voikhat biak fang men i ti lungawi mai thei kha si cuang lo. Aw, nitin zantin kan khuasatnak ah cawlh ni kan khawmnak khalah si lo maw? Ziangtik lai caan khalah amah kan rennak ah Bawipa ih malsawm dong tlakin kan hnaṭuan ve ding tlakin Bawipa hi kan rian ve kei uh ti hi tuisun ni khalah Thuthang ṭha in sawm duh a si. A palinnak ah Peter ih kut ih a ummi kan zoh kei cu. Peter a hlanah hin nam a rak hmang cu. Aw. Jesuh a ṭah tuk hnga ah a kut in nam kai khaw. Puithiam hnen umpa Malka ih hna sah thlak cu. Cumi cun ṭhatnak a suah maw? Lamlam ṭhatnak suah hlah. Jesuh in vun sarsak in bensak lo sehla Peter ziangtluk in ha a tuar a nat ding maw? A mualpho ding. Leilung tlun Jesuh ih thupek Pathian thu tel lo mi piangthar fa si. Bawipa ih duhnak tel lo ih kan kut ih a ummi kan duh in kan hmang a si ahcun kan hrangah thihnak tur vek ah an cang thei si. Malsawm in pekmi ti le rawl kan ei tik khalah kan hrangah thihnak tur ah a cang thei. Sum le pai malsawm in pekmi zoh aw, na thlahlawh te 1000 vahpi in vak bur bo ro la damian la an lo ṭaih tak ti kei cu vial kha si men ka lo maw? Siang lo cing ih pek ṭumṭo khan ṭul ai ka nunnak a hum i um ta ka ti fang i nei hmuahhmuah na duhduh la mai aw ti mai phone ṭha ṭha Sony phone iPhone khal pek thawn ṭul mai. Pathian fale nu tuisun ni ah Pathian tel lo ih leitlun thilri kaih ka hi ṭih a nung tuk cu teh. Kan hlawh kan suahmi khal siseh, a ziangkim kan tuah kan ṭuanmi hi Bawipa ih theihpitmi a si lo a si ahcun kan hrangah ṭihnungza lawngte an si. Zoh hi kan dungnak, kan dungkar ah kan i LCF i kan, tuikar ah kan vuimi kan nei. Balak kong ah amahte si, beidong in a rak awk tuah phan si mei. Hrekkhat amahte beidong in an that aw rero hi, ruah rero cun an mawh lo ho khaw. Pathian theih lo tu hrangah cun Malaysia cu a bit tuk, hi lamah dam hi, hi lamah palik, khatlam lo zongah hnasinpi lo thawn, khatlam zongah ṭuan paih lo zet thawn, a tom to tin si lo khaw, beidong i tho a hon te mai cu. Cumi karlak ah Bawipa ziangtluk ih mi zeng an si khale Pathian kan thei cun maw, luatnak tete le ziangtivek kong zong si maw, kanmah thil um hi Bawipa na umter ve vivo mai ho khaw. Curuangah kan nunnak ziangkim hi Bawipa ih theihpi hi kan ṭul tuk a si cu. Pathian thu lo vekin kan neih kan si a kan hmang a si ahcun mualpho a olte. Peter khal Jesuh a ṭan tuknak ah a nam amai duhdan ih a vun hmang mai cu mualphonak ah a cang si. Kha sur a vorh rero, sur a kut in sur a kai a vorh rero nain Jesuh ih lungkimnak, Pathian thupeknak tel loin a vorh sungah cun zanvakte vorh khal sehla tak lawngin a um si mai. Pakhat hmanh kai lo kha si mai. Asinain Jesuh ih thu ih a vun vorh cun a lawng khat pin Bawipa in mal a sawm a si kha. Curuangah Pathian ih malsawm kan don theinak dingah cun Pathian thu kanmah hin kan thlun hmaisat a ṭul a si cu. Pathian thu vekin kan tuah a si ahcun hiti zat te nei khal sehla hiti zat pi ah Bawipa na canter thei. Malsawmnak a neitu amah a si, hloraltertu khal hi amah thotho si. Curuangah ziangkim hi Bawipa thawn kan pehzom aw ringring hram kei uh ti kha ka sawm aw duh a si cu. Cuvek ih Peter Jesuh ih thu vek ih a vor vivo hnu ahcun malsawm nga tor le seng a ngah lawng si loin Jesuh in ziang a ti? Khai, leilung tlun hnaṭuantu men si lo maw? Leilung tlun sumpai hawltu, nga kaitu bawa men i si khan, mihlo kaitu, milai kaitu ah Jesuh in a nunnak a khaisang a si kha. Curuangah atu thok ihsin kan tuah ṭuan suahmi tein Bawipa kan pehzom vivo a si ahcun, nikhat ni ni ah a mi hman ropi tak ah Bawipa in in canter leh ding si. Pathian lakah kanmah hi siam phot uh si. Thusimtu ropi tak ah a lo hmang lo a si hmanah hruaitu ropi a lo hmang thotho ding. Innsang pa bik nu bik sinak ah mangbangza ih thluasuah phurtu ah Bawipa in in hmang leh thotho ding. Curuangah atu thok ihsin kanmah hi Bawipa hi kan pehzom ngei kei uh ti kha hram kan bun natsat a ṭul, ka sawm aw duh si cu. Peter, cuvek ih Bawipa ih mihlo runsuaktu, mihlo kaitu, nga kaitu ihsi mihlo kaitu ih dinhmun a thlengsak hnu ahcun, ke dungthluntu sungah Pentecost ni Thlarau Thianghlim a thlen ṭum ah, si lo maw? Peter in thuthang ṭha a sim ih voikhat a simnak ah mi 3000 an nun dang ti danglam in a um si kha. Curuangah Peter ka a hmangtu, Peter ih nunnak a hmangtu khal tuihsun kan biakmi kan Pathian thotho si. Nang le kei khal cuvekin kan ṭongkam kam khatte hi mi danglamnak ah Bawipa in mal a sawm thei. Malaysia cun nun sim awk ci a si, si lo lawlaw si lo maw? Innsungsang family hrang khan fate nun vun sim ding khin fate hna an ṭuan thei tikah cun kei ka ṭuan thei ve ti thinlung hlir in si lo maw? Zohman nun sim awk a thei thei lo. Cuih karlak ah kan nun sim awk theinak um sun cu Pathian thu lawng ho kho si. Pathian in in sim a si ahcun kan aw thinheng tak ih fate nun sun ṭul hlah, u le nau thinheng tak ih cutin khatin ti awk rero khal a ṭul lo. Bawipa in kan ṭongkam kam khat, kan mipi, kan unau, kan sungkua lakah a hmang a si ahcun, ziang ka ti ding, kannih ih sim ve hran ṭul lo, a nun a danglam mai si. Curuangah Bawipa ih thu vekin cangvaih hi a va thupi em ti kha tuihsun ni ah kan theih dingah sim ka duh si. Peter ih voikhatte thusimmi mi 3000 danglamnak ih a hmangtu Bawipa in nang tuihsun ih a to menmi, tuihsun ih kei zianghman santlai lo a simi hi Bawipa in kan ṭongkam kam khat in te hmangin mi nunnak a ti danglam thei timi kha ruahsannak kan nei ve kei uh. Kan thlahdah lo ding, kan zuam ṭenṭo ding Bawipa ih lakah. Kan pehzom ṭenṭo ding, kan ṭongkam, kan taksa, kan sum le pai, kan neih kan siah, kan ei kan in ihsin Bawipa nangmah tel lo cun a ti theitu ringring kha si kha kan zuam ding. Bawipa tel lo cun Anania le Safira cun Dungthluntu bung 5 cang 27nak lamah leiram an zuarmi Peter hnenah an ap tikah, Peter hnenah, Peter in hi zat lawng maw ti thu a rak suh tikah a si an ti le ve ten annih cun a hrek lawng kha an rak ken cu. Cutikah Pathian in a ngaih lo. Annih san lai ahcun thil le ri hmuahhmuah an neih sun hlawm awk thluh a si. Hi dungthluntu san lai thil zumtu pawl an neih an siah ten hlawm awk thluh. Culai ah annih cun an neihmi an leiram zuarmi a zaten an ap duh lo tikah an hrangah ziang ah cang, an nupa in khai ni bak ah khan an thi tuk ti si kha an nupa in maw? Ke curuangah kan neih kan siah hi ziangtluk in leiram tampi nei nung in um liailiai khal sehla kan hrangah siatralnak sawn ah an cang a si ahcun ṭih a nung tuk, umzia nei lomi si. Hi curuangah ziangkim hi Bawipa thawn kan kut ih a, kan kut sung ih a ummi kha Bawipa nangmah tel lo cun a ti theitu ringring kha si kan zuam kei uh. A paruknak ah Gideon, Gideon Midian ral Bawipa in a nehter ding ṭum ah khan ṭihnak a neimi hmuahhmuah kirter aw, ṭihnak a neimi hmuahhmuah mi 22,000 lai a kirter hnuah kha keimah ka lo thlansak ding. Tidai ah, tiva ah hruai awla, tidai ah, an tidai in Bawipa in thleidansak si mai. Culai ah Midian ral nehtu ding hrangih Bawipa ih a thlanmi kha minung 300 a si. Cui minung 300 hmangin Bawipa in Midian ral do, Gideon Midian ral do dingin ralrinnak, timtuahnak a nei si mai. Cumi ah an kut ih an ken dingmi ah tlakbel a sungah meifar bun, meifar ret in khatlam ah tawtawrawt keng in, ral do ding cun ralnam tla, tulai san si vial, tulai san vial a si cun bom tla ken a ṭul cu ral do ding cun, ral neh ding cun ralnam, meithal a phunphun, kepi si ton le zi tari ti vek puklam tla si lo maw, ken ciamco a ṭul cu. Annih Midian ral neh dingah Bawipa ih a timlamsakmi kha minung 300 hmangin neh kha a tumtahmi kar lakah annih cu ralnam le bom le ziang e khal si lo. Leibel a sungah meifar pakhat maw? Cumi le khatlam kut in tawtawrawt kha si, ral nehnak ih Bawipa ih a thlansak kha. Vun ruah rero cun a thlak za a si. Ralrinnak, cuti vekin timtuahnak an neih hnuah Bawipa Pathian ih a sim vekin leibel an khuai a sung ih far lawng an keng. Ha? Leibel an khuai a sung ih far lawng an keng. An kut khatlam in tawtawrawt an kai. Cutikah anmah le ṭannak ding hmun hnih ah cio in Bawipa le Gideon ralnam tiah nan au pei tiah Bawipa in a rak sim cia vekin an tuah tak, an tuah cu kha zo hne. Meithal le ralnam a ṭul lo. Tawtawrawt an phaw maw? Meifar an keng, tawtawrawt an phawt cun an ral anmah te an nuai aw ciamco cu kha ti khan an ral khan sung ta der mai. He ba Gideon, Gideon le ralkap pawl cun an vun dawisak mai. Kha ka rel duhmi cu ziang si ti si ahcun, tuisun ni ah Pathian fale nu, kan neihmi sunte hi Pathian in ral donak ah, a thil ti theinak ah, a cahnak langternak ah hman a duh a si. Maw, tawtawrawt ih ral neh, mi bom thawn si maw ti ral an neh, mi ralnam thawn si maw ti ral an neh kel, tawtawrawt phawt le vete, ral pawl hmuahhmuah neh thluh hi Gideon le ralnam karlak ah, Gideon le Bawipa ih karlak hi nehnak Bawipa ih a langtermi hi tuisun ni ah kannih khal kan neihsun, kan neihsun pawl hmangin Bawipa hin nehnak pek ve in duh a si ti kha kan hngilh lo ding. Ziangtik cu caan ah ziang vekin kan hmang ding? Bawipa ih ṭul a ti dan dan vekin hmang ding, hmang aw ding, kan neih kan siah ralring pe ding maw, thlacam ding dinhmun in a ziang kong zawng khal in ralring ringring theitu kan si cio kei uh ti kha ka sawm aw duh nasa. Thufim bung 3 cang 16nak ah Falam, kan Falam ah cu a um lo men thei. Kan ziang kha Mizo Bible ah cun Bawipa ih kut ih a ummi, a vorhlam ah damreinak, a kehlam ah sum le pai. Pathian kut ih a ummi, a vorhlam ah damreinak, a kehlam ah sum le pai. Kei Pathian fale nu tuisun ni ah cumi cu a kut ih amai hman dingah a si lo. A mi le a fa pawl ih kan hman dingah Bawipa in cutluk in a kut sung ih a ummi tiang hi in simfiang a si. Curuangah Pathian fale nu kanmah hi Bawipa lakah kan siang phot. Pathian lakah hman dingin kan ralring phot a si ahcun, Bawipa in cun a na na hi maw? Isaiah thu hi ka sim ning thei lo. Isaiah bung 6 cang 8nak, Bawipa, hinah kei ka um. I hmang aw, a ti ta mai a si kha. Isaiah kan zoh seh, a piantharnak reipi ti vek ciamco khal a si lo. Bawipa Pathian sunlawinak a hmu ih, cuih Pathian sunlawi zia a hmuh tikah mak a ti ih, amah le amah vun zoh tikah anih lakih a hmuhmi cu mi borhhlawh sinak kha, mi tenum sinak kha amah ah cun Isaiah in a vun hmuh. Cule vete cun kha Pathian in a run bawm ih Isaiah caice in meiling a cep ih a hmur a run daiter tikah na sualnak ti thianhlim a si zo, na borhhlawhnak ti fai a si zo, tiah Pathian a run sim. Cutikah Isaiah, Bawipa, Bawipa Pathian, zoso ka thlah ding ka palai ah? A mi pawl Assyria ral ṭih ih um, Assyria mi pawl ṭih le khur thlauthlau ih a mi pawl an rak um rero lai ah, cu pawl hnangamnak petu dingah zoso ka thlah ding, ka palai ah zoso feh ding? Pathian aw Isaiah in a theih tikah, Bawipa, hinah ka um a si, kei i thlah aw, a ti mai si cu Isaiah in. Curuangah Pathian fale nu, hitawkah sum le pai ka nei, hitawkah ka nunnak a um, hitawkah ka taksa a um, hitawkah thlacam dingin kei ka ralring, hitawkah cangvai dingin kei ka ralring ringring a si. Hitawkah ziang a dinhmun khal in rawl ul dingin ka ral ringring a si, ringring a si. Zanvar thlacam dingin Bawipa ka ral ring a si, ti theitu kan si kei uh. Bawipa in ṭul ti dan vekin kan sian awk phot a si cun in hmang thei si. Curuangah Pathian fale nu, Bawipa ih hman theih ding si a thupi. Bawipa ih hman theih dingin kan zuam aw kei uh. Mosi na kut ih a ummi kha vun hlon aw, rul ah a cang ih vun kai sal aw, a vun kai sal tikah rul ah a cang. Mosi hnenah Pathian in cuvekin a thil ti theinak a langter ih, khai kianghrol ih cang thul, rul ih cang thul hmangin hau khaw, Izipt ram ih ta a mi le pawl a hruai suak ih Kanaan ram, ya ka ti ding, Mosi cu Kanaan ram ah va lut lo dan maw? Thlaler ram ah Pathian ih thil ti theinak khai kianghrol pakhat ten si. A mipi ziangmawzat Israel mipi pawl a hruai suak kha. Tuihsun ih na neihmi fang hnih fang khat te, na cangvaihnak, na thlacamnak voi hnih voi khat te hmangin Bawipa in mipi a damter thei ih mipi a hruai suak thei si, miro a run suak thei si ti kha kan sungzah tein kan thei kei uh. Curuang kan tha kan thlah hrimhrim lo ding, kan tha kan thlah lo ding. Jesuh ratnak a nai tuk. Leitlun ah buainak a so sinsin, a sang sinsin. Caan rei lo te kan neihmi ah kanmah le ti thei tawk zawn tein kan neihmi cio hi Bawipa hinah kei ka um, himi ka nei, cumi ka nei, khami ka nei, Bawipa hinah ka um, a ti theitu kan si cio kei ti hi tuihsun ni Thuthang ṭha in sawm duhmi a si ti kan thei dingah ka duh zet si. Moses kianghrol pakhat hmangin tipi sen a tanpi. Kianghrol pakhat hmangin lungpi in tidai suakter. Kianghrol pakhat hmangin a phunphun in Bawipa in Kanaan ram a mi pawl lut dingah a hruai vivo a si kha. Cuvekin tuihsun ni kan neih kan sia, tuihsun ni kan neih kan nunnak Bawipa ih lakah maw hman theih dingin a siang ih a hlantu si cio uh si. Bawipa in na kut ah ziang a um, Moses suh vekin a thil ti theinak, a sunlawinak langsuahnak dingah ziang ha na neih, ziang ha na kut ah a um ti hi Thuthang ṭha in a lo sut ve ti thei aw. Thuthang ṭha in in sut ve si ti hi kan thei kei uh. Kan neihmi hi Bawipa lakah, Bawipa cumi tla, Bawipa khami tla tiin kan let ve kei uh, kan sang ve kei uh. Kan dam sung ni caan tawite, caan rei lo te Jesuh rat sal hlanah cuih kan neihmi hmang ih Bawipa ih ropitnak a lang vivo le in hruai vivonak ding hrangah, cuih thil ti theinak in ral in nehsak vivonak ding hrangah, cuih thil ti theinak mangbangza in lei thluasuah, van thluasuah kan hrangah in hmuhter vivonak ding hrangah, Bawipa, ka kut ah cumi khami a um ti hi kannih kan san venak ding a si. Ziang ha na nei, ziang ha na kut ih um kha ti hi Bawipa in sut ve si. Bawipa, cumi khami ka nei ti kha siang tak ih a sang theitu kan si theinak dingah kan zate hrangah Pathian in a thu thluasuahnak in piaksak hram seh. Amen. Ka lungawi.